Ithumwui kasā Akhava Varivarali ningshiya, masotmiya. Pangyet Ministry ningshina kho, ramnaobingli Christmas ringphāmeilu, Christmas ringphāmeisa da vaomalan khavai atam samkaphangwui vang. Aja Sunday hi Advent Sunday kakathumana. Okathuili leida khaleiya shitkasanga Vareshibing saikorana kachihān leikashi chingri kahai kala ringkaphā kaji hili rinlaga ithumwui wuklung ning sākhamathā atamna. Chieina aja Sunday hili inala ramnaobingli kashu khamanglala khisāda kachihān khaleiya kala sāran angalang khaleiya Christmas mamayonsi, mamayonusi kajiwui maramli vaomalanngaiya. Why not hopeful and responsible Christmas? Luke kapi kasang 2 tuizā 10, 11 chili hithāda kapihaida lei. Chieina athumli kazingrao china hānga, mangacheealu kaja yanglu, mi saikorawui vang ringphākhailāk kahai pao khamathā ina nathumli khuirākhamina. Aja Davidwui keinungli nathumwui vang huikhame akha pharāhaira, ava Proho Khristana. Isaiah kapi kasang 40 tuizā 31. Kha Proholi kachihānabing pangshap samphangluira, athumna khalang thāda angachāng eina yongra, athumna yonglala makhanangmara, athumna zatlala mavānlākmara. Jishu Khristana okathuili rāpharāmida khalei hi ithumli kachihān mikhavai kharāna. Ajakum Christmas 2020 hiwui atam hili ithumna kathi kasārwui, ringkashiwui, kala chāra katāwui pandemic hiwui vang einala, kala khangatei einala, tarākha samkaphang pao shāhaira. Matthew West kaji musician akha, laa themlāk kahaiya laa kakapa mi akhana ajakum hili laa akha kapaida lei, kala sāhaida lei, ithum katonganala khanganā samphanghairara, nganāsa. The Hope of Christmas, Christmas hiwui kachihān kajiwui maramli, ana laa chili hānga, ina zingkum 8 kazat atamli kapaiungakha, ishāvāwui pāng singlaga, Christmas ringphālāk eina, ningyāng unglāk eina, naoshinao innocent sālāk kahaiwui ning chi eina Christmas khamayon chi phaningunga, ringphālāk eina phaningungchinga, kha atam hiwui, apam hiwui, kala ajakum hiwui mirin hi khayang atam chitharan, kachihān shimānkahai thāda theiya. Kha chithāsai chilala, kachihān mashimānmana, kachihān leifuiya, kachihān Christmas chi leifuiya da laa chi ana sāya. Mashunglāka, kachihān mashimānmana, kachihān khamiya Christmas rārāda leiya, Sunday akhamang vāthaira ara. Jishu Khrista, kachihān khamiya Jishu Khrista rāpharāki kaji hi ithum ngaraiserda lei, kachihān khamiya Jishu chili nawui shimkhurli, ithum saikora iwui shimkhurli, kala ithum mirinli ringphālāk ningyāng unglāk eina samphangkhuisersa. Kachihān kaji hili ina hithāda hāngngaiya. Mikumo ithumwui sāran, mikumo ithumwui angalang ngavaiya. Mikumo ithumna kachihān khamatui atam chitharan maram ngavaiya. Ningkachot, ningkakai, kaphaning maungkashung, ringkashi, kakhanang, kachot kachāng kharā atam chitharan, ithum hi khi sāusi, kathāusi kaji atam chitharan, kachihān kajiwui ning hi ungzanghao, kachihān phāphok haowa, kachili khipāli chihānusi, kathāusi do kaji hi ithum hi phāphok haowa. Mikumo ithumna i hithāda sāra kajiwui decision kakhui hi mikumo ithumli lei. Kachihān akhanava, aja Jishu Khristana okathuili rāpharākhami hi, ava kachihān samphangkhavai angayung kachihān khamiya Proho, kachihān khamiya Vare ngasāhaoda, Mikumo ithumwui kachihān chili ina hithāda sāra, ina hithāda sāra chilala, chotkahai, ringshikahai, khanangkahai atam tharan, kachihān kaji hi thengkahai atam, vānkahai atam ngavāhaolamo. Kha Jishuna khamiya kachihān kaji hiya vānkahai makhalei, thengkahai makhalei kachihān china. China mikumo ithumna i Jishuli chihānra, kapharā Jishuli i honkhuida kachihān chi samphangra da kachihān china mikumo ithumwui pheikar china ngasolaga Varivarana khami kachihān chi khangasun atam chitharan mapung kaphā khamashunga, kala Jishu Khristana ithumli ringngasakkhangai mirin chi kachihān kaji chi ithumwui mirinli theilamo kala ringpailamo kaji hi leipampamma. Luke kapi kasang 2 chili tuizā 10, 11 chili, mangacheealu da yaokahoma chili kazingrao china ngacheelāk eina khalei atam chitharan kazingrao china, mangacheealu, ina kharā hi paokaphā khuikharāna, nathumwui huikhamiya Akhava rāpharāhaira kaji vaomalan rāda khalei chi aja ithumlila kachihān mikida vaomalanda khaleina, ramnaobing. Kala ithum khalāng kaji hi nathum kathāda khuikhala, kha iwui vanga khalāng kaji hi mathāda makhuisāmana. Isaiah kapi kasang 8 tuizā 31 chili, kala khangatei tuipamlila, Psalm 103 chiwui chilila pākhala, chili khalānglila pānkatam, khangatei tuipamlila khalāng kaji hi Bible li zangai. Iva kha khalāng kaji hili matheisāthuda, ina thuikashā, ina kathei pava, khalāng kaji vānao hiva harli tukkashai, harli takkazata vānaona jihaida iwui ningli mathāda makhuimana. Kha khalāng kaji hi Bible li hiyākha khalāng Vareshi, khalāng thāda yonglu, khalāng thāda kachihān kajiwui maram hili, khalāng hili pāntamhaoda ina khayang atam chitharan, khalāng kaji hiwui vānao hiva khayākalāk kahaiya vānaona jimo. Kala khalāng kaji hiliva, khalāng kaji hi kathāda paikhala jiakha, vānao khangateibingva paiura jiakha athum athumwui angachāng chi harshoklaga kapai atam chitharan, kala khayong atam chitharan, athum athumwui angachāng chi kaphelaga chotlāk eina paiya da hānga, kala yonga da hānga. Kha ithumwui khalāng hiva, ana akshida awui angachāng khala khaleoda, ava ngavengkhong eina chuimeikhangai chuimeida paithuihaowa. Laga siphan zingrot kharā atam chitharanla, muiyana khalui kahai atam chitharanla, ava nemtāmeihaonika, kala direction khangatei khuihaonika, theithuihaonika, jiakhava khalāngva siphan zingrot chiwui alungli muiya chili ava vāpaisanga da hānga. Chili vāpaisanglaga shimānhaonika jiakha ava chuimeida yongkahaowa. Khiwuivang eina khala jiakha masi chiwui speed china ali ngavengmeikharda chuimeida paikāngasak, yongkāngasak thuihaida, khalāng hiwui khamathā chuilāk eina ava paiya, yonga kaji hi leihaoda, vānao hili ithumwui kharinga tui hinala ngaheolaga kharinga tui hili thāda kapikahailamo kaji hi theikhuida, khalāng hiwui khamathā himang theikakhui maningla, o ithumli iwui mirinla ringkashi ringkaphā kharā atam chitharanla, hope, kachihān kaji hili hithāda zatrala dei, khalāngwui thāda chihānlaga Varivarali zatrala dei kaji hi samphanga. Khalāng china muiya chili vāpaikasang, siphan zingrot rālala vāpaikasang chili shimānhaonika jiakha mashimānla chuimeida paikakhui kashapwui, kala chikathāwui chuimeikharda kapai chithāda, ithum mirinlila, nawui mirinli, iwui mirinli kachot kachāng ringkashi kharā atam chitharan, kachihān Varivarawui eina aja rāpharāmida khalei Jishu Khristawui kachihān chi khuiphunglaga ithum mirinli hithāda zatda akhava, khalāngna chuimeingai chuikhamei thāda ithum mirinla chuimeikhangai chuimeida paipaila dei. Kala chi kapai chi mi saikoranala theila dei. Chi kathei chi eina mi saikorawui mirinlila influence manmaronlaga ithumwui mirin hiva angalang leilāk kahai, responsible sālāk kahai mirin hila ringpaila dei kaji hi ithumli theikhuingasaka. Ithumna kashā samphanghaira, laa themlāk kahai, laali ningsanglāk kahai mibingna theida leira. Italian wui violinist Niccolo Paganini kajipa hina khi sākhala jiakhava, ana piece, laa akha, piece akha themlāk kahai musician bingwui alungli ana khongi je. ana chithang hon chi recital sāya da hānga. Chieina chi kakhong atam chitharan, khongmamanda leilaga awui akhara akha chathaowa ji. Matiwui ngachai chili akhara chi akha chathaowa. Mi saikorana tanghaolapai, akhara chi shingkhuifulapaiya. Maningakha tanghailaga, thāhaisālaga sāluinaolapai da phaningsāya. Kha ana khikha makathāda da khongluifuiya da hānga. Kakhong mamanlaga kakhane kathumala chatluihaowa da chithāda hānga. Akhamang taikahai akhara china khonglaga, ana chi shichinlaga thuikakhong atam chitharan, mathālāk kahai ana khongkhuiki kaji akhara akhamang chi eina mathālāk eina khonga da hānga. Awuili talent la leihao, sākatheila leihao. Kha sākathei talent khaleiya mipā china akhara akhamang eina makhongki kaji mikumowui ning eina machukakhava, a hi makhongki jidala. Kha a chimang china ana khonglaga kupsanghaowa, chiwui thili chiwui ningyāng khaung, ringkaphā, khayākashi sāda mi saikorana nganingkalaga ali apāng kapheya da hānga. Kala standing ovation mida, chithāda laa chi kupsangda, ali akhara akha hi mang eina khongkashapa, kakhonga violinist da chithāda theiya da hānga. Aja ina awui khararchan, thāda lengkakhuiya khararchan makhaning, mirinli kashok, real khararchan, shoklāk kaji khararchanna. Hiwui mirin hina, nawui mirin, iwui mirinlila, mayarngalā akha sālagala, naoshinao akha sālagala, ava avā akha sālagala, nashiwui shimkhurli, iwui shimkhurli, iwui mirinli kaphaning maungkashung, kaphaning kakai, ringkashiwui, lairik makathemwui, ningkachotwui, nana sākhangai chi masākhui kapaiwui, nana miwui mirin chili yanglaga khiwui vang eina iwui shimkhurva, iva hithāda ringhaikhala kajiwui, thāda ngahānkhangai Varivarālila, ava avālila, kala na khalattala kachungkha leisālapaiya. Kha aja ithumwui Christmas atam hiva, arui ithumwui violinist Paganini na kahāng chithāda, kasā chithāda, akhara akhamang chieina, ana iwuili akhara akhamang hi taihaina. Hina tangdala machāda khava, hinala kathāda shichinkhuilaga, khamathā akhon chi, music chi shokngasakra khala da kakhong thāda, nawuili aja nana kachikathā atamli, kala kachikathā condition li leida khalei khala, chiwui khalei apam chili, atam chili, condition chi shichinkhuilaga, Varivarā chili honkhuisa. Varivarā Jishu Khristana khuirāmikida khalei kachihān chiva, ning mateongasak, ning masuitāngasakmara, kala kaphaning makaimara. Hiwui kachihān hiva, mashunglāk kahaiya, nawui mirinli mirin semmiki kajiya, nawui mirinli ning makatatluiki kajiya kachihān ana khuirāmi rārāda leiya. Ramnaobing saikora, nashi shimkhurwui string akhamang, akhara akhamang chi, kala khalangna siphan zingrotli yanglaga, yamhaonika, chikha mayamla siphan zingrotwui alung chilila, muya chilila, vāpaisanglaga chuimeida kapai chithāda. Ithum ajawui Christmas hiva kachihān shimān kahai thāda leisālala, mashimānranga kachihān, Christmas wui kachihān leifuiya, rārāda lei. Kachihān hi khuiphunglaga ringphāmeisa, leiyāmeisa. Kachihān hi 2020 wui kachihān, nana chihānkhangai Christmas atam kapaiunglaga, ningyāng unglāk kahaiya, responsible sālāk kahai, angalang leilāk kahaiya kachihān hi ithum mibinglila nawui shākhi, iwui shimkhurwui shākhi ngasāsersa. Ramnaobing Christmas ringphāmeilu.